Wow, lihat teman-teman. Banyak sekali tumpukan mainan yang berlumpur. Wow, lihat teman-teman. Benda apa ini teman-teman? Wah, lihat sangat kotor teman-teman. Wih, ayo teman-teman, kita kumpulkan semua mainan-mainan yang sudah kotor ini. Nah, kita masukkan ke dalam keranjang ini saja teman-teman. Wow, lihat teman-teman, sangat kotor teman-teman. Ayo teman, wih, ini apa teman-teman? Kita masukkan dalam keranjang ya. Wow, wih, bersisik sangat besar teman-teman. Wow, wih, ini seperti katak sepertinya. Wow, keren sekali. Wow, seperti palu sepertinya teman-teman. Wow, ini apa teman? Nah, itu teman, kita kumpulkan dulu ya. Nanti kita coba bersihkan. Nanti biar kita lihat mainan hewan-hewan apa saja yang ada di sini teman-teman. Wow, wih, keren sekali. Wah, wih. Oke teman-teman, sekarang kita cari air bersih dulu. Wow, lihat teman-teman, sudah ada air bersihnya teman-teman. Sekarang waktunya kita akan membersihkan. Wow, lihat teman-teman, besar dan sangat kotor. Mari kita bersihkan. Wow, ini seekor gajah. Wih, keren sekali teman-teman. Kita letakkan di sini. Wah, sekarang kita coba bersihkan lagi yang ini. Kira-kira apa ya teman-teman? Wow, ini seekor ayam jantan. Keren sekali teman-teman. Wih, tekan sini. Wow, ini apa tuh teman? Benda apa ini? Wih, ini sejenis kuda laut teman-teman. Keren sekali kan? Wow, letakkan di sini. Wih, ini apa tuh teman? Seperti burung. Ayo kita bersihkan dulu. Wih, lihat teman-teman, ada seekor burung merpati sepertinya teman-teman. Wow, keren sekali ya. Kita letakkan lagi. Wow, ini apa tuh teman? Kita coba bersihkan lagi. Wih, lihat teman-teman, ada seekor bebek. Wow, keren sekali teman-teman. Wah, lihat teman-teman, sangat besar dan bersisik. Wow, lihat teman-teman, seekor buaya teman-teman. Wih, keren sekali. Kita letakkan lagi. Wow, lihat ya teman, ini sangat besar juga. Kira-kira apa yang ini teman-teman? Wow, lihat teman-teman, ini adalah seekor sapi. Wow, keren sekali. Tekan sini teman-teman. Wow, ini apa teman-teman? Kita coba bersihkan dulu. Wih, langsung bersih teman-teman. Wow, kita mempunyai palutor teman-teman. Keren sekali. Wow, mantap sekali. Wih, kira-kira yang ini apa tuh teman? Kita coba bersihkan lagi. Wih, ini seekor panda. Keren sekali teman-teman. Wow, kita letakkan di sini.
Lalu kita coba lagi bersihkan yang ini. Widih, ada ikan paus teman-teman, keren sekali. Wow, kita tekan sini. Nah, ini apa lagi teman-teman? Coba kita bersihkan. Wadidaw, ini adalah sejenis kuda Nil teman-teman. Wow, keren sekali. Wow, ini sepertinya hewan apa teman-teman? Wow, ini ada harimau putih. Keren sekali teman-teman. Ayo kita letakkan lagi di sini. Lalu kita lanjut lagi dengan yang ini. Wow, kita bersihkan lagi teman-teman. Wah, kita mendapatkan satu kereta api. Keren sekali teman-teman. Wih, kita tekan sini. Wah, ini apa teman-teman? Wow, ini seekor katak. Keren sekali teman-teman. Wih, ini apa lagi teman-teman? Kita coba bersihkan lagi. Wah, ini sejenis beruang. Keren sekali teman-teman. Wah, ini yang terakhir teman-teman. Mari kita bersihkan. Wih, ini seekor tikus ternyata teman-teman. Wow, oke teman-teman, mainannya sudah bersih semua ini ya. Terima kasih teman-teman, sampai jumpa.